Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku kei tuku ke mau ʻinasi ai, ke fai ai ʻemau teuteu ki ʻitāniti na. Pea mau fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku mau kei maʻu hoʻo folofola, ʻoku mānava mai ai ʻa hoʻo ʻAfio kiate kimautolu, ʻo fakahinohino kimautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku taau ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki, ke mau hao mei he houhau ʻa e ʻAfiona ʻoku tuʻunuku mai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā moʻoku Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e Lotu Tohi Tapu, ʻa e Hala Kuo Tofa, ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti, ʻi hono fakahinohino e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu, ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kei maʻu e faingamālie mo e monū ʻo taimi ke tau ʻinasi ai. Tau fononga mai foki eni ʻi he tohi Selemaia, pea tau aʻu mai eni ki he vahe 27 ko Selemaia. Pea ko e tūkunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Selemaia ʻi he taimi ko eni, ʻoku mātuʻaki fehiʻanekina ʻaupito ia. Koeʻuhi ʻoku fehiʻa ʻa e kakai ʻo e puleʻanga mo e kakai ʻo e siasi he fanongo ki he lea ʻa Selemaia ʻo ne pehē, ʻoku talamai ʻe Sihova ʻe fakaʻauha e fonua, ʻe fakaʻauha mo e temipale. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa naʻe tuʻu ai e pōlepole ʻa e kakai ʻIsileli he ʻaho ko eni, kakai ʻo Siuta. Koeʻuhi foki ko e fonua, ko e fonua naʻe palōmesi ʻaki ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe toʻo kinautolu mei he fonua ko ia. Pea ʻoku tau hanga ʻo fakaʻuhinga heʻetau fononga mai, tatau e fonua ko eni ʻoku nau nofo ai pea mo hēvani. Ko hono toʻo ko ē kinautolu mei ai, ko hono toʻo kinautolu ʻo ʻave ki heli. Ko hono motuhi ia kinautolu mei he fonua, ko e fonua ia ʻo e ʻOtua naʻa ne palōmesi ki heʻenau ngaahi kui. ʻIkai ngata ai, ka ko e tala ko ē ʻa Selemaia ko ē ʻe fakaʻauha e temipale, ko e fale pē ia ʻe taha ʻi māmani, talu e tuʻu ʻa e maama ko eni, naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ʻe ʻai hono huafa ki ai, ʻai hono hingoa ki ai, pea ka haʻu ha taha ʻo tuʻu ai ʻo fai ʻene lotu ai ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻe fanongo mei langi ʻo tali e ngaahi lotu ʻoku fai. Pea ka ʻiloange ʻoku nau lotu mei ha feituʻu ʻo hanga ki he fale ko ia, ngaahi meʻa naʻe fai ko ē ʻe Taniela ko ē ʻi Pāpilone, ʻe fanongo e ʻOtua ʻo ne tali ʻenau ngaahi lotu. Kae kehe, mātuʻaki taʻetali ʻaupito ʻaupito ʻe he kakai ia ʻa e lea ko eni ʻoku fai ʻe he palōfita ʻene tala ʻoku tuʻunuku mai e fakaʻauha kiate kinautolu. Toe ko e meʻa tatau pē ʻo e ʻaho ni, faingataʻa ʻaupito pē ia ki he kau taki ʻo e siasi mo e kau faifekau ke nau fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Mole ke mamaʻo, ʻoku ou toutou fakamaʻu pē ke fakamahino, ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ha loto tāufehiʻa pe ko ha loto ʻita ʻe he kau taki ʻo e siasi pe ko e kau faifekau mo e kakai ʻo e siasi. Te fakaʻamu pē kita ia ʻi heʻete toutou lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Selemaia, ʻe faifai pē pea fakamolū ʻe he ʻOtua e loto ʻo e kau taki mo e kau faifekau mo e siasi, ʻe fakatafoki kinautolu mei he ngaahi meʻa ʻoku tau ʻalu hē ai. Kae kehe, ko e lava mai eni kia Selemaia vahe 27, ko e leva e ngaahi fakakaukau ʻe tolu ʻoku ʻomai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke hilifaki ʻene ʻioke, ʻene ʻioke fakaʻauha ki he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻe hilifaki ʻene ʻioke fakaʻauha ki he puleʻanga ʻo māmani. Pea ko hono moʻoni ia ko e ʻioke, te tau sio eni ko e ʻioke ko eni ko e ʻioke fakaʻauha, ko e ʻioke fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. ʻOku hilifaki ia ki he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Tuku ke u lau pē veesi ʻuluaki ki he 11 ʻo Selemaia vahe 27. ʻI he taimi kimuʻa ʻo e pule ʻa Setekaia, foha ʻo Siosaia, ko e tuʻi Siuta, naʻe hoko e folofola ko eni kia Selemaia meia Sihova ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova kiate au, Ngaohi maʻau ʻa ni kafa mo ni ʻioke ʻo ʻai ki ho kia. Pea tuku atu foki ki he tuʻi ʻĪtomi, mo e tuʻi Moape, mo e tuʻi ʻAmoni, mo e tuʻi Taia, mo e tuʻi Saitoni, ʻo fakafai ʻi he kau talafekau kuo omi ki Selusalema kia Setekaia ko e tuʻi Siuta. Pea te ke pōpoaki kiate kinautolu ko honau ngaahi ʻeiki takitaha ʻo pehē, Folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Ko eni ʻa e lea te mou fai ki homou ʻeiki. Ko au ia kuo u ngaohi ʻa māmani, ʻa e tangata mo e manu ʻoku ʻi he funga ʻo e fonua, ʻaki hoku ivi lahi, mo hoku nima kuo mafao. Pea ʻoku ou foaki ia kiate ia ʻoku hā totonu kiate au. Pea ko eni kuo u tuku ʻa e ngaahi fonua ni ki he nima ʻo ʻeku sevāniti ko Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Pea ʻoku ou tuku foki ʻa e manu ʻo e vao ke nau tauhi kiate ia. Pea ko e ngaahi puleʻanga kotoa te nau tauhi kiate ia, pea ki hono foha, pea ki he foha ʻo hono foha, kae ʻoua ke hokosia e taimi ʻo hono fonua ʻoʻona foki. Pea ʻe toki fakafatongiaʻi ia ʻeni, puleʻanga lahi mo ʻene tuʻi māʻolunga. Pea ʻilonga ha kakai pe ha puleʻanga ʻa ia ʻe ʻikai te nau nofo kiate ia, ʻa Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ʻio, ʻo ʻikai te ne ʻai hono kia ki he ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone, te u tautea e kakai ko ia ki he heletā mo e honge mo e mahaki fakaʻauha, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, kae ʻoua ke u fakaʻosi kinautolu ʻaki hono nima. Pea ko kimoutolu, ʻoua te mou fakaongo ki hoʻomou kau palōfita, mo hoʻomou kau tongafisi, mo hoʻomou ngaahi misi, mo hoʻomou kau faisausau, mo e kau faituki, ʻa e faʻahinga ʻoku lea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻE ʻikai te mou hopo atu ki he tuʻi Pāpilone. He ʻoku palōfisai loi kiate kimoutolu ʻe he faʻahinga ko ia, kae iku ke hiki kimoutolu ke mamaʻo mei homou kelekele, ʻio, he ʻoku fakateka atu kimoutolu ke mou ʻauha. Ka ko e kakai ʻoku ʻai hono kia ki he ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone ʻo nofo ki ai, te u tuku ia ke nofo ʻi hono kelekele, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, pea te nau ngāueʻi ia mo nofo ki ai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e kamataʻanga eni e pule ko ē ʻa Setekaia. Fakafuofua ke mahalo pē ko e laine taʻu 597, laine ko ia. Pea ʻoku hoko e folofola ko eni ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻange kia Selemaia ke ne hanga ʻo ngaohi ha ʻioke ʻo ʻai ki hono kia. ʻA ia, ko e taha eni e ngaahi ngāue ko ē ʻa e palōfita, ʻoku ʻikai ngata pē heʻenau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau hanga ʻo tala fakatātā ʻaki ʻenau moʻui ʻa e meʻa ko ē ʻoku teu fai ʻe Sihova, ʻa e folofola ʻa Sihova ʻa ē ʻoku teu fai ke fakahoko ki hono kakai pea mo māmani. ʻOku lahi ʻene ʻasi ʻana ʻi he tohi ʻIsikeli, fai ʻe ʻIsikeli ʻa e tala fakatātā, fakataipe ʻaki ʻene moʻui ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku teu ke fai ʻe Sihova, naʻe aʻu ke mate hono uaifi, tala ʻe Sihova ki ai, fakatātā e fakaʻauha ko ē teu ke fakaʻauha ʻe Sihova ʻa e temipale. Ko ʻAisea, naʻe ʻalu telefua e tapu mo houʻeiki ʻi he taʻu ʻe tolu, koeʻuhi ke fakaʻilo ʻa e meʻa ʻoku teu fai ʻe Sihova ki he Filisitia. Kae kehe, ko e tala ko eni, ʻene ngaohi e ʻioke ʻo ʻai ki hono kia. Pea fekau ke tuku atu mo ha ngaahi ʻioke pehē ki he tuʻi ʻĀmoni, tuʻi ʻĪtomi, tuʻi Mōape, tuʻi Taia, tuʻi Saitoni. ʻA ia, naʻe ʻi Selusalema ʻenau kau talafekau. Mahino kiate kitautolu ko e ʻuhinga e fakatātā mai ko eni e kau talafekau ʻa e ngaahi haʻa tuʻi ko eni ki Selusalema, ke nau alea pe ko e hā e meʻa te nau ala fakafepaki ʻaki ʻa e tuʻi Pāpilone, Nepukanesa. He kuo ʻosi kamata ke mafola mai e ngāue ʻa Nepukanesa, ʻene fakaʻauha e ngaahi fonua. Ka ko eni ʻoku tala ʻe Sihova kiate kinautolu, pōpoaki ki he ngaahi tuʻi ko eni, ngaahi haʻa tuʻi, ngaahi puleʻanga, ʻo tala kiate kinautolu, ko eni e lea te mou fai. Ko au ia kuo u ngaohi ʻa māmani, veesi 5 ē, ʻa e tangata mo e manu ʻi he funga fonua ʻaki hoku ivi lahi mo hoku nima kuo mafao, pea kuo u foaki ia kiate ia ʻoku hā totonu kiate au. ʻOua te mou fakakaukau ki he kau taki kotoa pē ʻo māmani ʻi he ʻaho ni. Naʻa mo e taki ko eni ʻo Iran, naʻa mo e taki ko eni ʻo Siaina. Ko e kakai kotoa ko ia kuo fokotuʻu ʻe Sihova pea ne ʻange kiate kinautolu. Tala mai kiate kitautolu ʻe Taniela vahe 4, ko e veesi 18, veesi 25, veesi 32. ʻA ia ko e ngāue naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua he kuonga ʻo Nepukanesa ʻo fakafou ʻia Taniela. Ko ʻene feinga ke fakaʻilo kia Nepukanesa, ʻoku ʻikai ko hono ivi, ʻoku ʻikai ko hono mālohi ʻoku ne ikuna ʻaki ʻa māmani. Ka kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ʻange kia Nepukanesa ke ne pule ki he meʻa kotoa pē. ʻA ia veesi 6, ʻoku hangē ʻa Nepukanesa ia ko e mafai ko ē naʻe ʻange kia ʻĀtama he kamataʻanga. Ko eni kuo u tuku ʻa e ngaahi fonua ni ki he nima ʻo ʻeku sevāniti ko Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Pea kuo u tuku foki ʻa e manu ʻo e vao ke nau tauhi kiate ia. ʻA ia ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, kakai mo e manu, meʻa kotoa pē. Kuo hanga ʻe Sihova ʻo tuku ke nau tukulolo kotoa pē ki he ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone. Pea ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻa ē te nau tauhi ki ai, te nau tauhi ki hono foha, te nau tauhi ki he foha, ʻa ia e toʻu tangata ʻe tolu. ʻA e pule naʻe aʻu pē kia Pelisasa, pea toki mahino kiate kitautolu ʻi Taniela vahe 5, naʻe hanga leva ʻe he tuʻi Pēsia, Mītia Pēsia ʻo tāmateʻi ʻa Pelisasa, ʻa ia ko ē naʻe sio ki he tohi nima ko ē he holisi, ko e tūkunga ʻe fakahinohino ko ē. Pea tala leva kapau ʻe ʻi ai ha kakai ʻikai te nau nofo kia Nepukanesa, ʻo ʻai honau kia ki he tuʻi Pāpilone, te u tautea kinautolu. Pea mahino ʻaupito, ko e tala eni ʻa Sihova, ko e ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone, tuʻi Pāpilone ʻoku ne ʻange ki ai ke pule ki he meʻa kotoa pē kuo ngaohi ʻe Sihova. ʻA ia, ʻoku hangē ʻa Pāpilone, ʻa tuʻi, ʻa Nepukanesa ia, ko e pule ia, ko e tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, ʻeiki ʻa e ngaahi ʻeiki, ʻi he tūkunga ko eni. Ka ʻoku kei lea pē ʻa e kau palōfita loi ia, ʻo nau tala, ʻe ʻikai ke hoko ha meʻa pehē. ʻE faʻahinga ʻo nau lea veesi 9. ʻE ʻikai te mou hopo atu moutolu ki he tuʻi Pāpilone. Talaange leva, tala ʻe Selemaia, ʻoku nau palōfisai loi e faʻahinga ko ē, he ʻikai ko hoʻomou hiki ke mamaʻo ko hono ʻave kimoutolu ki heli. ʻA ia ko hono ʻomai kiate kitautolu. ʻA ia ko Pāpilone ko e fili ia ʻo ʻIsileli, kuo haʻu ia mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Ngaahi puleʻanga kātoa ʻo māmani mo ʻIsileli. ʻA e siasi ʻo ʻenau taʻefie fakaongo. Fekau leva e ʻOtua ʻe tuku kinautolu ki honau ngaahi fili, ʻe tuku ange kinautolu ke fakaʻauha, ʻe tuku ange kinautolu ke fakateka mei honau fonua, ʻe toʻo kinautolu mei honau fonua, ʻave kinautolu, tuku kinautolu ki he fonua mamaʻo, mei he fonua, mei he kelekele ko eni, ʻa ia ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻe ʻave kinautolu ki heli. ʻA e kakai ʻoku nau taʻefie fakaongo, ʻoku nau pehē ke tau hopoate kinautolu ki he tuʻi Pāpilone. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia, ʻa ia ko e lea ko ē naʻe fai ko ē he ngata kamataʻanga, ʻoku ongo mai ia kiate kitautolu he ngaahi lea ʻa e kau palōfita loi ko eni. ʻE ʻikai te tau mate kitautolu he fai angahala. Sio, tau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua, tau fai e ngaahi meʻa, tau ō pē ki he lotu, tau siosio ua pē. Ko e ongo ko e taha ia e ngaahi angahala mamafa ʻaupito ʻoku fai ʻe he kakai lotu ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau meʻangāueʻaki pē lotu ke maʻu ai haʻatau monū. ʻOku tatau kotoa pē, pea tau ʻeke kau faifekau, hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku nau ō ai ki he lotu. Ko ʻenau ō pē ki he lotu koeʻuhi ke fakamonūʻia kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻoku ou fakamatala maʻu pē, ko hono ʻuhinga ko ē ke afe e kau faifekau ʻo nau sio ki he ngaahi meʻa ko eni ko hono tali, ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ʻi he ngaahi siasi fakametotisi, pea nau afe, pea nau pehē ʻikai ke tau nofo tautolu hē, tau hiki tautolu mei ai koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki ai, ko ʻetau ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku tau ʻomai ʻoku tui e Tohi Tapu. Ko e meʻa naʻa tau fuakava ki ai ʻetau ngāue fakafaifekau, ke tau akonaki ʻaki e Tohi Tapu pē, pea ʻoku feʻunga e Tohi Tapu pē ke fai ke tau akonaki. Tau tuʻu ʻo sio ki he ngaahi akonaki taʻefakatohitapu, pea tau hiki mei ai. Tau tuʻu ʻo sio ki ai, pea tau pehē ʻikai, sai pē te mau nofo mautolu ai ko eni, ʻikai ke mau ʻomai mautolu ki ai ke mau maʻu e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pe te mau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke mau ʻofa mautolu ki he ʻOtua. Mau ʻomai mautolu ki he ngaahi siasi ko eni, mau ʻai mautolu e ngaahi lakanga māʻolunga ko eni, koeʻuhi ke maʻu haʻamau moʻui, ke maʻu haʻamau sēniti, ke maʻu fanga kiʻi monūʻia kehekehe fakamate. ʻA ia ʻoku tau ngāueʻaki e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē ia. Pea koeʻuhi ko ʻetau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku heliʻaki kitautolu, ʻe toʻo kitautolu ʻe he fekau ke ʻai kiate kitautolu e ʻioke ʻa e tēvolo, ʻa ia ko hotau fili. Hangē ko e ʻioke ʻa Pāpilone, ʻe hilifaki kiate kitautolu e tuʻutuʻuni fakaʻauha ʻa hotau ʻOtua. Tuʻunuku mai e tuʻutuʻuni ko ē. Kāinga, ko e ʻuhinga pē ʻoku ou vilitaki ai e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo uki e kau faifekau mo e siasi ke nau tafoki, fakafoki e siasi ki he ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Mahino pē ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu ia, ʻoku fuʻu mahino ʻaupito ʻaupito. Ka kuo mahino kuo hiki mei ai e kau taki ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke, ko hono moʻoni ʻoku kei fiemaʻu ke, he ko e tuʻutuʻuni ko e ngāue fakafaifekau, ke mau tuʻu ʻo lea ʻaki hangē ko e kau palōfita, mau tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ka hake mai e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ki he fonua, pea tau tuʻu ʻo lea ʻaki. Tau sio pē tautolu ki he taʻu kuo ʻosi, taʻu ni. ʻOku mahino ʻaupito, fakapapālangi pē kitautolu ki he palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana, ka ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ʻoku ʻikai ke tui e tangata ia ko ha angahala e fakasōtoma, pea ʻoku angahala kinautolu ʻoku nau faifekau he ngaahi siasi mo nau fai e ngaahi meʻa fakasōtoma. ʻA ia, ʻoku mahino ʻoku nau fakakau mai e kau faifekau mo kinautolu ko ē ʻoku nau tuʻu he ngaahi lakanga māʻolunga ʻi he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali e ngaahi tuʻutuʻuni pehē. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ko e meʻa ia ʻoku afe ki ai e kau taki ʻo e siasi mo e siasi. Pea ko hono moʻoni ko e taimi lahi ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke lava ke afe e siasi koeʻuhi ko e fuʻu siasi lahi ia, ko tautolu ʻoku tau tokolahi. Ko e leʻo ia ko ē naʻe lea mai, ko e leʻo ko ē naʻa Maʻafu mo kinautolu kau faifekau ʻoku lea mai, ko e leʻo, kiʻi leʻo pē taha taha pē. Ka manatuʻi e kau palōfita, naʻe leʻo taha pē, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha toe kakai. Ko e palōfita ni ko Selemaia, tau fakamatala mai, naʻe toko ua pē kakai naʻe tui ki ai ʻene ngāue hono taimi. Ko Paluki pē mo e tangata ko ʻEpetimeleki, naʻe fakaafe ʻe he ʻOtua he taimi ko ē naʻe hifo mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tokolahi. Ka ʻe tuʻu foki e siasi ʻo vilitaki ʻo pehē, ʻikai, ko mautolu tokolahi, ko mautolu ko e konifelenisi, ko mautolu ko e palesiteni, mo e sekelitali lahi, mo e kau paipa, kau taki ʻo e siasi, ko mautolu ʻoku totonu ke, ʻoku faingataʻa ke tau pehē kuo hē e siasi ka nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku faingofua pē, ko ʻetau meʻafua, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu. ʻOmai leva e meʻafua ko ē ʻo lī atu ki he meʻa ko ē ʻoku fai ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni, pea tau pehē, ʻio, ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke toe fai ʻe he siasi ʻaho ni, ʻoku totonu ke uki e siasi ke fakafoki kinautolu ki ai. ʻIkai te tau tui, te tau tui ko e angahala, fakasōtoma, pea tau hanga ʻo ʻeke ki he kau faifekau ko ē ʻoku nau faifekau he ngaahi siasi ko ē ʻoku tali e fakasōtoma, pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku nau nofo he ngaahi siasi ko ia. Sio? Koeʻuhi ʻoku mahino pē ʻoku nau tui ki he fakasōtoma. ʻE ngata ai ko e ngaahi meʻa ko eni malanga mai faifekau kakai fefine. Kuo ʻosi mahino pē ʻe he fakamatala ʻa e Tohi Tapu ʻi he 1 Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, vahe 3 ko e faifekau, ko e meʻa ʻa e mātuʻa tangata. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau faʻa lave atu ki he talanoa ki he ʻai ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e kau fefine, 1 Kolinitō vahe 11, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaetangata eni ʻoku tuʻu ai. Tau tuʻu ʻo uki e kakai ʻo e siasi ke fakafoki tautolu ki he Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e meʻa ia ko ē ʻoku fuakava ki ai e kau faifekau honau ʻilifakinima. ʻOku mau fuakava, te mau akonaki ʻaki e Tohi Tapu, ʻo ʻikai te mau toe hiki mei he Tohi Tapu ki ha tohi kehe. Pea ko e meʻa eni ko ē ʻoku ʻuhinga e akonaki ko eni, koeʻuhi ko e hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fakamatala ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi Selemaia vahe 27. Koeʻuhi ko e taʻefie fakaongo hono kakai, mo e tala pē, ʻikai pē ke tau pōpula, ʻikai pē ke ʻalu tautolu ki heli, koeʻuhi ko ʻetau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tala pē kau faifekau e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ko ʻenau fai meʻa ko ē, ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo hilifaki. Ko e fuʻu ʻioke fakapōpula ko ē ʻa e tuʻi Pāpilone, ʻe hilifaki mai. Hilifaki mai e fuʻu ʻioke fakamaau, ʻa e ʻioke ko ē ʻe tuʻusi ʻaki hono kakai ʻo ʻave kinautolu ki heli. Ko au ē ʻoku ou manavahē ʻaupito au ke ʻave ki heli, ke lī ki heli. Koeʻuhi ko heli ʻoku vela, pea ʻoku taʻe taʻematāmateʻi hono afi, ʻoku taʻeʻauha hono ʻuanga, pea ʻoku taʻengata. Ko e vale pē tapu mo houʻeiki, ʻe loto pē ke ʻalu. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki ai, ʻa e ʻeke mai ʻe he ʻOtua kiate au e ngaahi meʻa ko ē. Naʻa meʻa naʻa ke lea ai, naʻa ke sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hē mei ai e siasi, mei he folofola ʻa e ʻOtua, pea ko koe naʻa ke fuakava, te ke lea he folofola ʻa e ʻOtua, ke fakafoki e kakai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ha meʻa naʻa ke te ke lea ai. So, ko e kavenga ia ʻoku hilifaki mai. He ko hono ʻuhinga ē, ko e faifai pē, ʻe taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo talamai, sai, hilifaki atu kia moutolu, ʻioke fakamamahi, ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone, ʻioke ʻo heli, ʻioke ʻa Sētane, hilifaki atu kiate kimoutolu, ke mou ʻauha ai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha kakai ke nau fie, ʻe hilifaki. Koeʻuhi ko e kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he folofola ʻa honau ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku lea leva e palōfita ki he siasi mo e fonua, ki he tuʻi mo e kakai mo e kau taki mo kinautolu, ʻo ne tala kiate kinautolu e meʻa pē ko ē ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ke tala ki māmani kātoa. Ko e meʻa ko ē naʻa tau lea ki ai he veesi 1 ki he 11, ko e tala ia ki māmani, ki he ngaahi puleʻanga kātoa. Manatuʻi ko e ngaahi puleʻanga māmani, nau taʻetui nautolu pē ke nau ʻOtua kinautolu ʻa Sihova. Ko e pē nau fanga kiʻi ʻotua kinautolu. Ka ko ʻIsileli naʻe totonu ke nau tuʻu ʻo tala ʻo lea ki he ngaahi puleʻanga māmani, ke nau tui kia Sihova ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga taʻetui ʻa Siuta ki ai. Pea ʻoku tatau leva e tautea ko ē ʻe fai ki māmani mo e tautea ʻe fai ki Siuta. Ka ko e, ʻoku toe ʻomai pē mai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo lea ʻaki ki he puleʻanga mo e siasi. ʻA ia ko e veesi 12 ki he 17 ʻo Selemaia vahe 27. ʻOku pehē, ʻai hoʻomou ʻai ki hoʻomou kia ʻioke ʻa Sihova, ka mou moʻui, he ko e maʻa hoʻomou mate. Ko e lau atu e veesi 12 ki he 17. Pea naʻa ku lea kia Setekaia ko e tuʻi Siuta ʻo tatau mo e ngaahi meʻa ko ia ʻo pehē, ʻai hoʻomou kia ki he ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone, pea tauhi kiate ia mo hono kakai ka mou moʻui. Ko e maʻa hoʻomou mate, ʻa koe mo ho kakai, ʻi he heletā mo e honge mo e mahaki fakaʻauha, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova ʻe hoko ki he puleʻanga ʻe ʻikai tauhi ki he tuʻi Pāpilone. Pea ʻoua te mou fakaongo ki he lau ʻa e kau palōfita, kinautolu ʻoku lea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻe ʻikai te mou hopo atu ki he tuʻi Pāpilone. He ʻoku palōfisai loi kiate kimoutolu e faʻahinga ko ia, ʻe talaʻehai kuo u fekau atu kinautolu ʻe au ko Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai, ka ʻoku palōfisai loi ʻi hoku hingoa e faʻahinga ko ia, kae iku ke fakateka atu kimoutolu ʻo mou ʻauha, ʻa kimoutolu mo e kau palōfita ʻoku palōfisai kiate kimoutolu. Naʻa ku lea foki ki he kau taulaʻeiki mo e kakai ni kotoa ʻo pehē, Folofola eni ʻa Sihova, ʻoua te mou fakaongo ki he lau ʻa hoʻomou kau palōfita, ʻa kinautolu ʻoku palōfisai kiate kimoutolu ʻo pehē, Vakai, ʻoku toe siʻi pea fakafoki mei Pāpilone ʻa e nāunau ʻo e fale ʻo Sihova. He ʻoku palōfisai loi kiate kimoutolu e faʻahinga ko ia. ʻOua ʻe fakaongo kiate kinautolu, nofo ki he tuʻi Pāpilone ka mou moʻui. Ko e maʻa ke hoko ʻa e kolo ni ko e lala. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e tala eni ʻoku ʻoange kiate kinautolu. ʻAi ki hoʻomou kia, ko e ʻioke eni ʻa Sihova, ʻa e ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone. Ko e ʻioke te mou moʻui ai. Ko hono moʻoni, ko e tuʻi ko ē ko Sihoiakini, foha ia ʻo Sihoiakimi. ʻA ia naʻe hopo mai ko eni ʻa Setekaia ʻo fetongi e tuʻi ko ia. Ko e tuʻi ʻe ua ko Sekonaia. Naʻe tukulolo, naʻe haʻu ʻi Pāpilone pea tukulolo ia ki ai pea ʻave, ʻa ia ko e foʻi ʻave ko ē 597. Naʻe ʻave ʻa e palōfita ko ē ko ʻIsikeli. Pea ʻoku nofo ʻa ʻIsikeli ʻo lea mei Pāpilone. ʻO Selemaia ʻoku lea ʻi loto fonua ʻo Siuta. Ki he meʻa tatau pē ʻo uki e kakai ke nau tafoki ki honau ʻOtua. Nau tukuange e taʻefiefakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka nau tafoki ki honau ʻOtua, koeʻuhi ka nau moʻui. Pea ko e meʻa naʻe talaange ʻe Selemaia kiate kinautolu, mou ʻai e ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone kiate kimoutolu ka mou moʻui. Ko e kuonga foki ko eni ko e kuonga e palōfita ko Hapakuke. Ko e tohi ko Hapakuke, lāunga ʻa Hapakuke ʻi hono ʻomai ʻo Pāpilone. Koeʻuhi naʻe pehē ʻe Hapakuke kia Sihova, ʻA, ko e pē ʻoku ou ui atu kia koe, ko eni ko e fakamālohi ē, ko e fakamālohi ē, mou sio ʻoku ʻikai ke toe hanga, ʻoku ʻikai ke moʻui e lao ia he fonua, ʻoku malaki e kakai ia, mo e kau taulaʻeiki, mo e kau palōfita, e lao ʻa Sihova. ʻOku ou ui atu kiate koe. Pea ko eni ʻoku talamai ko ē te ke ʻomai ko ē ʻa Pāpilone, e fonua taʻelotu ko ia, ke nau ō mai ʻo fakaʻauha, meʻa te ke ʻomai e kakai ʻoku nau taʻelotu ange, ke nau ō mai ʻo fakaʻauha hoku kakai, neongo ʻoku nau taʻelotu, ka ʻoku nau nofo nautolu he malumalu e ngaahi fuakava ʻa e ʻAfiona. Talaange ʻe Sihova ki ai, ki he palōfita ko ē ko Hapakuke. Ko e tangata māʻoniʻoni ʻaʻaku, te ne moʻui heʻene tui. Mou nofo moutolu ʻo sio he ʻe ʻi ai pē ʻa e te u fakaʻauha ʻe au ia ʻa e tuʻi Pāpilone, ka ko eni ko kinautolu ʻe ʻomai kinautolu ke fai e fakaʻauha ki hoku kakai. Ka ko ʻeku uki eni e kakai ke nau tafoki ki ai. ʻOku ongo mai pē kiate kitautolu ai ʻa e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi Mātiu vahe 11, veesi 28 mo e 29. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au. He ʻoku molū pea maʻamaʻa pē ʻeku kavenga, pea te mou maʻu ha mālōlō maʻa homou laumālie. Kapau te tau lau e vahe 11. Ko e ʻuhinga foki ʻoku lea pehē ai ʻa Sīsū, ko ʻene fakamalaʻia ʻa e ngaahi kolo ko ē naʻe fai ai ʻene ngaahi mana mo ʻene ngaahi akonaki, ka nau taʻetui pē, taʻefakatomala pē, ʻa Kolesini, ʻa Kāpaneume, ʻa Petesaita, e ngaahi kolo kehe, tā ko e fakatokelau ko ē tahi Kāleli, e ngaahi kolo lalahi ʻa ko ia naʻe fononga ʻa Sīsū ʻo fai ʻene ngaahi mana mo ʻene ngaahi malanga. Ka ʻikai ke nau fie fakatomala. ʻEne fakamalaʻia kinautolu ʻene pehē, kātakingofua ange ʻa Sōtoma mo Komola mo Ninive. Ngaahi fonua ko ē naʻe ʻave ʻe he ʻOtua, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha kinautolu koeʻuhi ko ʻenau taʻefiefakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kātakingofua kinautolu he ngaahi kolo ko ē, ko ē naʻa nau mamata, naʻa nau fanongo ki he ngaahi folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka nau fakafefeka honau loto ki ai ʻi he ʻaho fakamaau. ʻE tuʻunuku mai ʻaho fakamaau. Pea ko e hā hotau haoʻanga? Ko e meʻa ʻoku tala ʻe he ʻOtua ki he kuonga ko ē ʻo Setekaia, ko ʻeku ʻioke fakamoʻui ʻoku hao ai mo e tuʻi Pāpilone. Ko e meʻa ʻoku ne tala kiate kitautolu, ko ʻene ʻioke fakamoʻui, te ne fakahao kitautolu. Kapau te tau tafoki ʻo fakatomala, kitautolu Tonga, ʻoku lau ko e kakai Kalisitiane, ʻoku tau tauhi e ʻaho Sāpate, ʻoku tuʻu hotau konisitūtone, ʻoku tapui e Sāpate ʻi Tonga taʻengata. Tau ō ai ki he lotu. Ko e hā e meʻa te tau fakafefeka ai hotau loto? Hā e meʻa te tau muimui kovi ai pē he ngaahi meʻa ko eni? ʻIa, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, kāinga. Ko e sio ki hotau kakai, ʻoku mahino ʻaupito ko hotau kakai ko e kakai loto kovi kitautolu. Mahino ʻaupito mai ko e nofo ʻi muli. Tau haʻu pē hotau kakai tautolu ʻo sio ki ha kiʻi faingamālie te maʻu ha paʻanga, te haʻu ʻo ngāue ki ha taha. Pea te sio kita ia te maʻu kita ia e ngāue ʻa e siʻi tokotaha ko ia. Te ʻalu kita ia ʻo feingaʻi e foʻi ngāue ke te toʻo ia kita maʻa kita. Ke tau sio kita. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ai, ko tautolu ko e kakai ʻoku tau meʻangāueʻaki pē ʻOtua ke lava e ngaahi meʻa ʻoku tau loto ki ai. ʻOku mou fakakaukau ki ai, kapau leva ha taha kia koe ʻoku ne meʻangāueʻaki pē ia koe ko e meʻa ʻoku ne maʻu meiate, ngaahi lelei ʻoku ne maʻu meiate koe. Pea ʻosi pē ia pea ne liʻaki, ʻoku ʻikai ke tokanga ia kiate koe. Ko e ʻuhinga pē hoʻo mahuʻinga koe ki he kakai ko ia, pea ko e hanga ko ho mali. Ko e ʻuhinga pē hoʻo mahuʻinga koe ki ho mali, ko hoʻo paʻanga mo e koloa. Pea ʻosi hoʻo koloa ko ē, te nau liʻaki nautolu koe, te nau ʻalu nautolu koe, ʻi he ʻikai ke nau manatu ʻoku nau ʻofa kiate koe. ʻIkai ko e meʻa tatau ʻoku tau fai ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fie fakatomala. Tau ō mai pē ʻo fanongo, te tau hangē ko e kakai ko ē, talanoa ki ai ʻa Luke vahe 11, vahe 13, ne pehē, talaange ʻe Sīsū, ke te mou lea mai ʻaho ko ia, naʻa mau fanongo malanga ʻiate koe ʻi homau ngaahi falelotu. Naʻa mau kai mo inu mo koe ʻi homau ngaahi falelotu. Naʻa mau fai sākalamēniti, naʻa mau fai ʻaukai. Naʻa mau fai ngaahi meʻa kotoa pē ka ko e taʻefie fakatomala e loto. So ko e meʻa mahuʻinga ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ki ai. Ko e ʻioke ko eni kuo haʻu ki ʻIsileli, ki Siuta, ko e ʻioke fakamamahi ia, ka ko e ʻioke te nau moʻui ai. Ko e ʻioke ko eni palōmesi mai kiate kitautolu, ʻioke ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fakatomala. Ko e palopalema foki ʻa e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe tui e kakai ʻo tala mo e kau faifekau ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e hū mai e ngaahi angahala kehekehe ki loto siasi, ʻoku ʻikai ke toe uki e kakai ia ke nau fakatomala, ke nau tafoki ki he ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē naʻe hā ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga ʻo fakamalaʻia e ngaahi kolo. Koeʻuhi ko ʻenau fanongo, te tau malaʻia lahi ange kitautolu Tonga. Koeʻuhi ʻoku tau fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo talaki ʻetau ngaahi letiō he Sāpate kotoa pē, ko e pō kotoa pē ʻoku lele letiō ko eni vahevahe folofola. Kae ʻikai pē ke tau fakatomala. ʻIkai pē ke tau pehē tautolu kiate kitautolu, ʻikai te mau afe kimautolu. Ko fē ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻoku hē mei he siasi, te mau tuku ʻe mautolu e ngaahi meʻa ko ē ka mau afe mautolu ki ai. Te mau talangofua ki he ngaahi meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. He koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ia te tau moʻui ai. Te tau haofaki ʻetau moʻui mei heli, mo e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Mo e fakaʻosi leva. ʻA ia ko e fakaʻosi hono tolu eni, Selemaia vahe 27, veesi 18 ki he 22. Kapau ʻe ʻikai te mou ʻai ke mou ki ai, ʻio kia Sihova, pea mou lotu ke fakahaofi kimoutolu mei hono houhau. Sai, ʻa ia ko e veesi 18 ki he 22, Selemaia vahe 27. Pea kapau ko e kau palōfita kinautolu, pea kapau ʻoku nau maʻu ha folofola ʻa Sihova, ke nau hū muʻa kia Sihova Sāpaoti, ke ʻoua naʻa aʻu ki Pāpilone ʻa e nāunau ʻoku tō ʻi he fale ʻo Sihova, pea fale ʻo e tuʻi Siuta, pea ʻi Selusalema. He ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ʻo kau ki he ngaahi pou, pea ki he tahi, pea ki he ngaahi tuʻunga fakasaliote, pea ki he toenga nāunau ʻoku tō ʻi he kolo ni, ʻa ia naʻe ʻikai ke toʻo ʻe Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ʻi heʻene taki pōpula ʻa Sekonaia foha ʻo Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta, mei Selusalema ki Pāpilone, pea mo e houʻeiki kotoa ʻo Siuta mo Selusalema. He ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻo kau ki he nāunau ʻoku tō ʻi he fale ʻo Sihova mo e fale ʻo e tuʻi Siuta pea ʻi Selusalema, ʻe ʻave pē ki Pāpilone. Pea te nau ʻi ai ʻo aʻu ki he ʻaho te u ʻaʻahi ai kiate kinautolu, ko Sihova ia mei Taʻehāmai, pea te u toki fakahāʻele kinautolu mo fakafoki ki he fonua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, meʻa foki naʻe hoko, ʻa ia naʻe ʻosi haʻu ʻe, ko e tuʻi ko Sekonaia naʻa tau talanoa ki ai ko ē, naʻe haʻu e tuʻi Pāpilone ia pea ne hanga pea tukulolo ia ki ai pea ne ʻave ʻe ia mo e konga e ʻū nāunau ko ē ʻo e temipale. Pea nofo e kakai Selusalema ʻo nau pehē, ʻikai pē ke toe ʻave e toenga ko eni. Kae vave pē hono fakafoki mai ʻo e ngaahi nāunau ia ko ē naʻe ʻave ʻe he tuʻi Pāpilone. Ka ko e tala eni ʻa Sihova kiate kinautolu, kapau ko e kau palōfita, pea mou kole ki he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu mei he tuʻunuku mai ʻa e houhau ʻa Sihova. Kāinga, ko e meʻa lahi e ngāue ko eni. Ko e lea pē folofola ka ʻoku loto hūfia ʻa e kau taki lotu, mo e kau faifekau, mo moutolu e kakai, tautolu lau ko e kakai lotu. Kole ki he ʻOtua ke tau mātuʻaki fakavaivaiʻi muʻa ʻetau moʻui ʻa e ʻOtua. Sio, talamai Saame 2, tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e manavahē, ʻo fiefia tetetete pē. Tau fiefia he fakamoʻui, ka tau tetetete pē ko hono moʻoni, ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Meʻa ʻoku tala ko ē kiate kitautolu ko ē ʻia ʻEpelū vahe 12. Koeʻuhi kuo tau maʻu ha puleʻanga taʻemaluluʻi, tau fai ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ke fakahōifua ki hotau ʻOtua. Fai mo e manavasiʻi mo e tailiili. He ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke fai ʻapasia ʻetau moʻui ki hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau pōlepole pē, kei tuʻu pē lotu, kei tuʻu pē temipale, kei tuʻu pē ngaahi fuʻu tahi, ko e tahi ukamea, ko e fuʻu hangē ha fuʻu swimming pool. Naʻe tuʻu ʻi tuʻa e temipale, ko e fuʻu poulu lahi ʻaupito ʻaupito naʻe kiupite 10 hono tāmita, hono taiamita. Pea ko e meʻa naʻe fai ko ē hono fufu, ʻe fakamaʻa kau taulaʻeiki, mo e ngaahi feilaulau ko ē naʻe fai he temipale. ʻA ia kei tuʻu pē ngaahi meʻa ko ia, pea nau pōlepole ʻo nau pehē ʻe ʻikai ke ʻave kitautolu, kei tuʻu pē ngaahi meʻa ko ē. Ka ko e talamai ʻe Sihova, mou kole ke fakahaofi kimoutolu. Kāinga, tuʻunuku mai e houhau ʻa e ʻOtua. Meʻa naʻa tau pehē ko e siasi lahi kitautolu, ʻa e Uēsiliana mo e Metotisi māmani. ʻOua te tau pōlepole. Kapau naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa e temipale ko ē naʻe tuʻu ai hono hingoa, ʻoku taau kitautolu ke fakavaivaiʻi ʻetau moʻui, ke tau tafoki, tau kumi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea te tau meʻangāueʻaki pē lotu, koeʻuhi ke maʻu ai ʻetau fanga kiʻi monūʻia mo e lelei maʻatautolu mo hotau hako. He ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku tau hē ai he ʻaho ni, ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakalele ʻaki ʻetau ngaahi moʻui. Ko e moʻoni pē ʻa tautolu ʻoku fakalele ʻaki ʻetau ngaahi moʻui. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau afe ngofua ʻi he Metotisi ki he ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola, ʻa eni ʻoku tau afe ki ai. Pea ʻoku te fakaʻamu, pea mo te lotu ki he ʻOtua, ʻEiki tokoni mai muʻa. Fakatafoki muʻa ʻa e kau taki lotu, mau fonua, kau faifekau, mo e kakai ʻoku lau ko e kakai lotu, kakai Tonga. Fakamolū muʻa homau loto ʻe ʻOtua Māfimafi, ke mau sio ki heʻemau hē, ke mau meʻangāueʻaki pē ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ke maʻu ha ngaahi lelei maʻa kimautolu, koeʻuhi ke mau ʻofa kiate koe, ke mau tuʻu he moʻoni ʻo e folofola, mau tukuange pē ia, pea hangē ko e ngaahi fakahinohino ko eni ʻoku fai atu ke ʻoku hē, ʻoku afe ʻa e siasi mei he ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, faingataʻa ia ki he kau taki ke nau tali ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e lotu ʻo kole, tuʻunuku mai hoʻo hau ʻe ʻAfiona, ko ʻeku ke tala, ke lotu ke fakahaofi kitautolu mei he fakaʻauha ʻoku tuʻunuku mai. ʻEiki, ʻoku ou kole fakahaofi muʻa, fakahaofi muʻa Tonga. Tama Tuʻi Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou. ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti. Kau taki lotu, kau faifekau mo e kakai, mau kole ʻOtua Māfimafi, fakamolemole. Fakamolū homau loto pea ofeʻi kimautolu ki hoʻo folofola, ke mau moʻui, ke mau ʻai e ʻioke ko ia, molū pē hoʻo ʻioke hoʻo folofola. He ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻiate kinautolu ʻofa kiate koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō ki he faingamālie ʻoku tau kei maʻu he polokalama ni. Katalina Tohi mo e fale ni mo e kau ngāue kei fakaʻatā e polokalama ko eni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau ʻi makapuna ʻe koe tangataʻeiki, pe ko e fineʻeiki pea mou lotu. Koeʻuhi ke tau maʻu ha ʻapasia, loto ʻapasia ki he ʻOtua, pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau, ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, koeʻuhi ke ʻoua ʻe ongo foʻou, pea ongo kehe kiate koe ia e ngaahi meʻa ʻa e folofola ʻoku fakamahino atu kiate kitautolu. Totonu ke fakahinohino ʻaki e meʻa ke tau tui ki ai mo ke tau moʻui ʻaki. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.